Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djabièrnè bintiseis di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sunta rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta bai studia lès, awe ta resumen lo ta bai tin. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos den e resumen aki. E promé título di siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia riba djasabra binti di sèptèmber. E título ta E Tabernakel i tambe tabatin un tèkst di memoria ku a marka e liña kòrá di e siman ei. E bia aki el a wòrdu saká for Éksodo kuarenta, 34, tambe 38. Na e momentunan ei e nubia a tapa e tènt di enkuentro i gran splendor di Señor a yena e tènt sagrado. Durante henter nan biahe e israelitanan tabata mira e nubia di Señor riba e tènt den dia i anochi un kandela den e nubia. I e lès a kuminsá ku Deuteronomio kuater, sinku te ku ocho. E tarea prinsipal di e pueblo di Dios den Tèstamènt Bieu, i pa nos tambe awe, tabata pa biba den relashon estrecho ku Señor, pa adorá i sirbié, i tambe presentá e imágen korekto di Dios na otronan. I den hòfi di Eden, Adam ku Eva a skonde pa Dios pasobra nan piká a pone nan haña miedu di dje. Di naturalesa, pekanosidat ta pone hende haña miedu di Dios, i e miedu aki ta destroshoná nos persepshon di su karakter. Pero, e bon notisia ta ku Dios ta dal e promé paso pa drecha e divishon aki i e distansia i e relashon kibrá. E ta yama e pekadó bèk serka dje. Unda bo ta? Génesis tres nuebe. Pues, nos mishon prinsipal ta pa presentá e karakter korekto di Dios i su aktonan amoroso i hustu na esnan rònt di nos. I nos a sigui siña riba djadumingu 21 di sèptèmber. E título ta Sabat di Señor. I no tin duda ku Sabat tabata un gran parti di e bida di e pueblo hebreo for di kuminsamentu. Apesar kuantu esnan ku ta kontra di e Sabat di shete dia argumentá inkorektamente ku e tabata pa hudiunan so, E di shete dia tabata apartá i santifiká den Eden, wak Génesis dos, un te ku tres. Òf nan ta argumentá inkorektamente ku hudiunan a tende di dje pa promé biaha na Sinaí. Hudiunan tabata warda e Sabat promé ku Sinaí, wak Éksodo dieseis, bintidos te ku bintinuebe. E Sabat i su mensahe tabata, ta i semper lo ta tokante Dios ken e ta i kiko su obranan poderoso ta. Sabat ta rekordá nos di su aktonan kreativo i salbadó i ta enfoká nos atenshon riba Dios ku ke biba ku su pueblo. Di e manera aki Sabat i e santuario ta mustra den e mes un direkshon, E presencia di Dios den nos bida. E Sabat di Testament Bieu ta transmiti un mensahe multiple. Por resumi su esencia den e sinku punto crucial. Prome, Dios ta e Creador i Bijbel ta habri cu proclamacionnan impresionante i fundamental aki, Genesis unu unu. E monumento bibu di e creacion di Dios ta Sabat. Génesis dos, dos, tres i Éksodo 20, un te ku 11. For di e bèrdat aki, Dios komo nos Kreador, tur otro bèrdat bíbliko ta surgi. Dos, e Mesías lo bin i e speransa aki ta sentral na e promesa di Dios di e simia, kende lo vense e kolebra, Satanas, i lo trese viktoria riba maldat. Tres, Dios lo establesé su Reino i Sabat ta su preludio. Kuater, Salbashon ta bin di Señor i e pueblo di Dios ta testiguá ku Dios ta nan Salbador i Redentor i ku salbashon ta bini komo resultado di su grasia i su grasia so. Sinku, Dios ta e Hues final di tur hende. I esnan ku persistentemente ta desafi'é i ning'é lo no tin futuro, pero e ta duna bida eterno libremente na esnan ku ta siguié. I nos a sigui siña riba djaluna 22 di sèptèmber. E título ta Ofrenda i e Spiritu. Den Éksodo 35, 4, 36, 7 tin un lès importante ku nos por siña for di dje. E ta bisa, I Moises a papia ku henter e kongregashon di e yunan di Israel, bisando, Esaki ta loke señor a ordená, bisando, Pasobra e material ku nan tabata tin tabata sufisiente i mas ku sufisiente pa tur e trabou ku mester a wòrdu hasí. I a logra esei mediante donashon generoso di e pueblo di Dios, kende nan a duna di kurason boluntariamente i ku goso. Nan a duna oro, plata, brons, tela fini, piedra presioso, tela úniko, palu di akasia, zeta di oleifi, speserei i hopi otro kos nesesario. I hopi opheto spesífiko mester tabata ta traha atraves di nan trabou artístiko. E pueblo tabata duna ku asina tantu goso i abundansia ku a bisa na Moises, E pueblo ta duna mas di loke mester. Éxodo 36, 5. Pues, Moises mester a stòp nan donashon, pasobra tabata tin basta material pa hasi tur e trabou riba e tabernakel. I Dios a bendishoná e israelitanan abundantemente pa medio di e regalonan ku e egipsionan a duna nan na salida for di Egipto. E tabata un proyekto enorme i mester tabata kreá eksaktamente segun e modelo ku Dios a mustra Moises. Ta signifikante ku e don di spiritu santu tabata relashoná ku e diferente abilidat i kualifikashonnan di hende ku mester tabata empleá den konstrukshon di e tabernakel. Ta yená ku spiritu no ta un proseso mágiko. Donnan spiritual por floresé solamente ora bo kultivá e frutanan di e spiritu den bo bida. Galatio sinku, 22 i 23. I nos a sigui siña riba djamars 23 di sèptèmber. E título ta E Tabernakel Trahá. Moises a konstruí e tabernakel kuidadosamente i e instrukshonnan ku el a risibí riba Seru Sinaí tabata implementá ku diligensia. Éksodo 36, 8 i 39, 31. E ta bisa, I tur e hòmbernan eksperto entre esnan ku tabata hasi e trabou a traha e tabernakel di dies kortina. Di lino fini, trosé i hilo blou, púrpura i skarlata ku kerubin, e obra di un trahadó eksperto, Belsalel, a traha nan. Éksodo 39, 31 I nan a pega un kordon blou na dje pa peg'é na e parti ariba di e tulban, meskos ku señor a ordená Moises. E sirbishi di e tabernakel tabata lèsnan visual di e evangelio, demostrando henter e plan di redenshon di Dios. Unu, kon Dios ta odia i trata ku piká. Di dos, kon e ta salba hende arepentí. I tres, kiko ta destino di e malbadonan. I kuater, Kon e lo a sigurá un futuro glorioso ku lo ta sin maldat? E ministerio di dos fase aki ta ilustrá kon Dios ta trata piká i ta salba pekadó. Pa medio di e sirbishi diario di e santuario, Dios a sigurá esnan ku a repentí ku El a pordoná nan pikánan i miserikordiosamente a ofresé nan salbashon. Esei ta e servisio diario. Awor, e servisio anual realisá riba e Dia di Rekonsiliashon a demostrá kon Dios ta heredá piká, solushoná e problema di piká i sigurá e futuro sin piká. Levítiko diesseis i Juan un bintinuebe. E santuario tabata un lugá pa adorá Dios, alab'é i gradisié. Adorashon ta tokante mantené un hende su relashon ku Dios. I nos a sigui siña riba djarason bintikuater di sèptèmber. E título ta Dios su presensia den e tabernakel. Den e último kapítulo di Éksodo nos ta haña e dedikashon di e tabernakel. Tabata e evento kulminante di Israel na Sinaí. Su presensia ta yena e tabernakel i tabata visibel komo e nubia, e gloria manifestá. E buki di Éksodo ta terminá ku e énfasis riba Dios su presensia guiadó den e nubia di e Señor di dia i den e nubia di e kandela. Moises a lanta e tabernakel riba promé dia di e promé luna den e di dos aña. Tambe el a konsagrá tur kos inkluso Aaron i su yunan na e saserdosio. Despues di esei e gran saserdote so por a sirbi einan tur aña riba e Dia di Rekonsiliashon, Levítiko dieseis, dos i diesshete. Solamente durante e inougurashon di e tabernakel Moises por a drenta e lugá santísimo. Na tres okashon e teksto bíbliko ta deklará ku e trabou tabata kla. Promé, na fin di siman di e kreashon, Dios a enfatisá e finalisashon di su obranan kreativo. I number dos, finalisashon di e tabernakel. E teksto bíbliko ta deklará, E ora ei Moises a terminá e trabou. Éxodo 40, 33. I number tres, e ta ekspresá tambe ora Salomon a kaba ku e trabou na e tèmpel, Promé Rei shete, 51. Dios yenando e tabernakel ku su presensia den Éxodo 40, 34, tabata e gran kulminashon di e susesonan ku a kuminsá ku nansementu di Moises i a sigui ku e derota di e dios egipsio durante e dies plaganan, ku e huida for di Egipto, ku e derota di e ehérsitonan egipsio i, finalmente, ku e revelashon di Dios riba Seru Sinaí. I esei ta e konekshon entre kreashon i e santuario di Israel. I nos a sigui siña riba djaweps bintisinku di sèptèmber. E título ta Hesus Habitá ku Humanidat. I den e último lès nos a siña kon e enkarnashon di Kristu ta kompará ku e tabernakel den Juan un dieskuater. I e Palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira Su gloria, gloria manera di e Unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. E redimínan a haña un misterio pa studia durante henter eternidat, e enkarnashon di Hesus. Apòstel Juan ta deklará ku Kristu, tumando riba su mes nos kurpa, a revelá ku e ta biba ku nos di un manera visibel. Un konsepshon inkomprendibel ta, e Dios eterno ta baha serka nos komo un di nos pa asina sigurá nos ku e ta en bèrdat Emmanuel, Dios ku nos. Den Mateo diesocho, binti, Hesus a bisa ku si dos òf tres ta reuní den su nòmber, e lo ta einan meimei di nan. Serando e resumen di djabièrnè bintiseis di sèptèmber, Revelashon tres binti, Tende, mi ta para na porta i mi ta bati. Ora un hende tende mi stèm i habri porta, lo mi drenta serka dje i nos lo sinta huntu kome huntu. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira un stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùit dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di e trono, bisando, Mira! E tabernakel di Dios ta meimei di hende, i E lo biba meimei di nan, i nan lo ta Su pueblo, i i Dios mes lo ta meimei di nan. No hay tiempo para mas, rumannan. Esaki ta tur loke nos por a resumí riba e djabièrnè bintiseis di sèptèmber aki. E estudio di Éxodo a yega te akinan, pero nos lo sigui ku siansanan di e fe di Josué, i e tambe ta optenibel na Iñapa òf kualkier iglesia adventista ku ta den bo bario. I no lubidá, tur lokual ku nos a studia ta tekstualmente, mi ta lesa nan, mi ta kita, mi ta pone nada aserka. I tur e lèsnan ta grabá, Bo por bai studia nan ku bo tempu i saka e djus di kada un rumannan. I m'a kumpli. M'a kumpli ku e parti di mi, mi ta verwagt ku abo tambe ta bai kumpli ku e parti di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I danku ku bo a tune ku nos por a studia e lèsnan aki tambe huntu. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.